Hari ini kita petualangan yuk. Jangan jauh-jauh ya. Aku siap menjelajah. Apa? Tangkap. Tunggu. Wah, Iya, Kakak. itu suara apa? Monster kah? Tenang, kita cek. Cuma sendok. Kotak berjalan. Sabar, Abu. Tarik bersama. Satu. Hujan. Kita lihat dari sini saja. Indah ya. Makan, makan. Petualangan selesai. Yeay. Hari ini menyenangkan karena kita bersama.